Bandolo o Kristo Yesu, ndedindolo na musango, babe dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sulabon bawenge di mala o langa o kalata yowane. Bipasi dom na betanu mwemba mlonde mitanu. Ndena di malangamo esele biso di sese loba lasu na longo na Timase sawa loba Yehova mukoledi Dimabola wa masoma Dimase sanelongi Alleluia, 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 Amen. Mabola wa masoma Yehova lobala lunge o nyola bonbunya bandedi na onyola epolo weno bola biso na diole miosobo sobongo o bwanyongi olanga e alango ongwane biso nyola sonta nelao na bola nelao o dinala Yesu Kristo sangwasu. Amen. Yohane dumla bepasi na betanu mwemba mlonde mtanu ote netela bena mbande nebwele binyolende mikanjo. Numa bata mena mbape na monde ama yebe puma jita. Ebanja esibemba lotitina luwelebola to lambo. Amen. Abandolo o Yesu nede nyongi olondo mongele masu o ingusabiala isukan oweni Yesu amakwala nona ebanja esibemba lotitina lowelebola tolambo. Disibente Yesu ekwali momene dititina diwelebola tolambo. Disibente Yesu dititi tolambo. Nika sodi bino na bato bese basi ben Yesu nde ele biana ba mabola mambo mena ba mabola no matiti tolambo. Nde njeye biso mwenya yende onyola ba so bena ba makwale na ba mabolea Yesu. Okwadi tena o mabolea Yesu tona wende Kristen tona wende mutubedi. Nika ema pulande okwala na mianga mongo mende tete na Yesu. Nde biadi bongo pe bende o tete na Yesu. Nyangena manyongo mena mama lula be o tete na bwele mama sule ya pende tongu ya namo owa odindi kanjo wala dine. Esi bemo dititina diwelebola tolambo. Nde plana munaloba mutaloba abie nika unjibao. Nje emongwane mo sontane na mamesemena amala no obola esibe Kristo ma wande tolambo. To leelendi biana lambo diwo di bonde nyolo kedi lambo lende tolambo. Ebanja o Kristo nde mwenen na jenene la oba masobeno. Na langa tene ine yala na mongele ndenje Paulo akwadi no o Filipi bipasibe nei mwemba dum na milalu weni akwano na enatonje o dinala nu nyena membemo ena awele bola tonje. Nde ena awele bola tonje bisope jena di wele bola tonje. Nde tongwe ana nu nyena monde a membe biso nyena nyende Kristo nyena nukwadina esibemo tititina di welebola tolambo. Jesote na mo di bene polo o welebola mese. Museng masu mwende otinga menamo. Museng masu mwende otinga menamo. Nde jepete namo di wele olanga na amadumse mese. Njena di mabolano odinalao na mbale ama polepe mo weni mo ama bwano nyongi to lambo tititina di wele ojekamo. Titinga me onje bisomse. Jese na mnyenge mwajo kialao mbedongola sumba di yese odinala
tetemula na mdi msangi. Amen. Na mabolawa masoma yova lobala lunge onyola yene ya lawa bedino biso tungia na musunge dasu. Esibemo tititina diwele bola tolambo. Londe biso namo. Londe Kristo tete nasu. Loise biso tete na wasango. Wongwane biso. Osaka mese na limbe mese tungia namo. Nde obanga lambo te tititi kaponda mpulimo au todisi tutabele namo. Mabake dialongo la muyao mikusa na bana banywe abea babo na bala kisane wanyola mese. O dialongo la muyao mamboa masu na wase esikwe sepe biselema. O dialongo la muyao tete mwemba mongo mwena mumo sabende mma wasendi nginya ube polo be pepe nginya yobo na nginya ndimsi nde ke uben nginya ni dongamen onyola lungelao telewinda monyo moya di ntumba bonba wenge olele pete bisona na owa di dongamen mese o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Yova loba momene apa insebon bunya na mudimu wa musangi. Adangwane binyo obitikan banyu bese ba iswalunge de abe binyo pete mwa jabea. Na lutinga mende na momene na mbaki na dunga mentonje unala tetemna na mdi msangi. Amen.